それではこれから、フォーリンプレスセンターのオンラインプレスブリーフィングを開始します。Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We'd like to now begin online press briefing hosted by Foreign Press Center. 民主党候補のバイデン氏が当選確実の情勢となりました今回のアメリカ大統領選挙ですが、トランプ大統領は敗北を認めず、法廷闘争に意欲を示すという異例の事態となっております。一方、政権交代の準備を始めたバイデン新大統領は、今後どのような政策によって、この大国の舵取りをしていくのでしょうか。また、大統領選挙の結果が国際社会、とりわけ菅政権が発足して約2ヶ月の日本にとって、どのような意味を持つのでしょうか。本日は慶應義塾大学の中山俊宏先生にお話をいただきます。This year's U.S. presidential election is about to be concluded with the former Vice President Biden of the Democrats is deemed as the winner, and yet the President Trump does not concede yet and showing strong interest in filing litigations, which turn out to be extremely unusual circumstances. And now, on the other hand, the President-elect Biden is now going to lead this nation by what kind of economic and diplomatic policies. And also, the result of the current presidential election will bring about what kind of impact to international community, especially for Japan, where Prime Minister Suga was inaugurated about 2 months ago. Today, we'd like to hear views from Professor Toshihiro Nakayama of Keio University on those points. まずはじめに中山先生から逐次通訳の時間を含めて約50分お話をいただき、残りを質疑応答の時間とさせていただきます。質問される場合は手を挙げるのボタンを押していただくか、パソコン画面の下方の Q&A のアイコンから書き込んでいただくという2つの方法がございます。Q&A アイコンから寄せられた質問は質疑応答の時間に時間が許す限りまとめてご紹介しますが、書き込みはいつでも可能ですので、ご都合に合わせてご利用ください。First, we will ask Professor Nakayama to speak for about 50 minutes, including translation, and then the rest would be allocated for Q&A. If you have any questions, please press the key, raise a hand, or write down your questions utilizing icon of Q&A, which is located toward the bottom of the PC screen. And questions that are raised through icons of Q&A, we will try to entertain them as long as time allows, but I'd like to remind you that you can write down questions anytime you want in Q&A, so please use the function according to your convenience. 本日のブリーフィングは配布資料はございません。Also, I'd like to remind you that there is no distributed material for today's presentation. 本日の通訳者は株式会社リンガバンクの添田よし子さんです。Interpreter for the day is Yoshiko Soeda of Linga Bank. それでは中山先生、よろしくお願いいたします。Now, Professor Nakayama, over to you. はい、どうぞよろしくお願いします。今日は米大統領選後のアメリカと新内閣発足後の日本ということでお話しさせていただきます。Good morning. I'd like to discuss the U.S. After presidential election and the Japan with the new administration that was just inaugurated. まず今回の選挙の意味っていうのを2016年の大統領選挙とちょっと比較して論じてみたいと思います。First, let us compare the differences between the election in 2016 and 2020 to explore the significance of this year's election. 2016年の選挙は、私も多くの人と同様ですね、選挙の結果を完全に見誤りました。Back in 2016, I, as well as other numerous observers, had a wrong outlook or prospect for the result of presidential election. でもしかし振り返ってみると、2016年の選挙っていうのはいくらでも説明がつく結果だったと思うんですね。But looking back, I would consider that the result of 2016
is something that we can find out the numerous reasons to explain about why the result was turning out to be that way. 例えばヒラリー・クリントン候補が史上2番目に嫌われている候補であることとか、For instance, the candidate, Ms. Hillary Clinton, was considered as the second worst unfavored or the candidate. もしくは民主党にとって重要なラストベルト3州、ミシガン、それからウィスコンシン、ペンシルバニアを、当然取れると思ってほとんどキャンペーンをしなかったことや、Or for the Democrats, they deemed that 3 states that are included in the what is called the Rust Belt, that namely Michigan, Wisconsin, and Pennsylvania, were considered to be something that they could easily win, and therefore there was scarcely no effort in campaigning there. あとアメリカでも政治不信が高まっていたんで、1回ぐらいその型破りのトランプ大統領にやらせてみようという、そういう期待もあったと思うんですね。And also, because of mounting distrust toward the politics in the United States, there was some rising interest in the out-of-box type of candidate, the Mr. Trump, and give him a chance to try. でところが2020年の選挙っていうのは分断、それからアメリカの政治的な分断、それからコロナ危機、不況、人種をめぐる騒乱、そして国際的危機を直面する中、4年間のトランプ時代を踏まえてもなおトランプを選ぶかどうかっていう、そういう選挙だったんだろうと思います。But now we're in 2020, where in the United States we see a serious political division, pandemic crisis, a recession, a racial conflict, and international crisis. And now, based upon those new developments and based upon the results of the 4 years under Trump administration, whether people dare to choose President Trump again. でもし仮にアメリカがトランプ大統領を再度選択していたならば、おそらくアメリカ自身の自画像を大きく変えなければいけなかったでしょうし、それから国際社会がアメリカを見る目というのも、もう根本的に変わっていたんだろうと思います。The what if President Trump was re-elected in the current election, and then probably that would bring about a situation where the United States had to redraw their self-portrait, and also the views from global community toward the United States should have changed drastically. そういうこの状況の中で行われた選挙だったんで、やっぱりこのアメリカがどっちを選ぶかということについて、世界的に非常に大きな関心があった選挙だったんだろうと思います。It was under such circumstances that the current election took place, and therefore the which way the United States would choose to go, that was the major event that drew attention and interest from all over the world. で、日本でも関心は非常に大きくて、私もなんていうんですかね、恩恵を受けて、いろんなところで話したり、テレビに出たりっていうことをさせていただきましたけども、日本は他の国とちょっと違って、トランプさんでもいいんじゃないかっていう雰囲気がちょっとあったかと思うんですね。And such high level of interest was also seen in Japan as well. And therefore, I would say I was a kind of beneficiary because of that, because I was invited to talk about this topic on various occasions. And also I was invited to TV programs to speak about this issue. And I sensed somewhat different kinds of atmosphere between Japan and the rest of the world, because I sensed that there was a kind of feeling prevalent, at least partially within Japan, that maybe we could go along with Trump. それは決して何もこのトランプ大統領に対するこの再選に対する支持が強かったということではないんですけども、やっぱり日本がそのトランプ大統領でも大丈夫だっていうふうに感じたことの背景には多分3つぐらいの要素があったんだろうと思います。
It doesn't mean that there was a strong support to embrace President Trump for re-election in Japan, but I believe there were about three factors that led to their conclusion, at least the atmosphere within Japan, that maybe we would be fine with President Trump. まず第一は、これはやはり安倍総理と安倍前総理とトランプ大統領の個人的なこの関係ですね。今までの日本の総理で、アメリカの大統領とあそこまで多分この深い関係を築いた例っていうのはこれまでなかったんだろうと思います。One is, of course, the close personal relationship between former Prime Minister Abe and President Trump. And I would say that no other Japanese prime ministers have ever enjoyed such a close personal relationship with their counterpart in the United States. それから2点目としては、やはりこれは多分オバマ政権との比較ということになりますし、実はこのバイデン政権をどう評価するかということとも関係してくるんですけども、トランプ政権は中国に対して、一見非常にこのタフな姿勢を取ったと。それも日本にとってはある種の安心材料だったんだろうと思います。And the second factor had to do with the comparison with the Obama administration. And actually, this is a factor that is also related to how we should evaluate or assess the outlook of the Biden administration. That is, the President Trump appeared to show very tough position or stance toward China, which gave a sense of security to Japan. 日本はともすると、このアメリカが日本よりも中国に対して少しタフぐらいなポジションが一番うまく日中関係を舵取りできるっていう、そういう経験があるもんですから、トランプのタフさ、時に行き過ぎのことも明らかにあったんですけども、それでもアメリカの方が日本よりも甘いっていう構図じゃなかったことは日本にとってある種の安心材料だったんだろうと思います。That is to say, for Japan, Japan had a kind of sense or understanding that if the United States showed the more tough or more hard-lined stance toward China compared to that when that is adopted by Japan toward China, then the situation would evolve to the benefit of Japan. Well, of course, there were some situations where the U.S. or the President Trump action was considered as somewhat too much or excessive, and yet it gave Japan a kind of sense of the security when the United States showed tougher stance toward China compared to the one by Japan toward China. それから3点目、私は実は一番重要じゃないかなと思ってるんですけども、ヨーロッパ、特にそのドイツとかフランスとかイギリスに比べて、このトランプ現象とある種この共振しているような国内的な勢力が日本にはいなかったっていう。フランスで言えば国民戦線とか、イギリスで言えばブレグジットであるとか、それからドイツで言えばAFD ですね。こういうトランプ現象と共振するような社会政治運動が日本にはなかったということが大きい要素だと思います。And the third factor is what I consider as the most important. That is to say, if you turn your eyes to Europe, there was some kind of movement or atmosphere, at least in those countries like Germany, France, or UK, where there was some kind of the sympathy or agreement toward what is called the Trumpian phenomena, leading to some social or political movement. Like, for instance, in the case of France, it is a National Front, and then AFD in Germany and Brexit in the UK. But such the social or political activities or movement did not develop here in Japan. でそういうこのいわばポピュリストナショナリズム的な台頭によって、社会が脅かされてなかったんで、それは逆を言えば日本はまだ多文化主義の挑戦に本当にはさらされてないっていうことでもあると思うんですけども、そういうこのポピュリストナショナリズム的な運動が日本になかったんで、
トランプ現象のこの危険さとか危なさっていうのが、いまいちこの体感できなかったっていうところも、日本がトランプを受け入れられたっていうことの重要な要素なんだろうと思います。That is to say, the rise of the populist nationalism movement threatening the social order was not something that we experienced here in Japan. Put it differently, Japan has not gone to the extent of confronting the challenges coming from multiculturalism, but that may be the reason why Japan did not have to feel about the kind of threat that would be posed by such a populist the nationalism, the movement, and that may be the reason why Japan concluded that we could get along with a Trumpian movement, and that may be the most important factor. で、そういう中で、私は一貫して、もちろん私はアメリカ人じゃないですから、投票はしないわけで、誰を応援するっていう観点からではないですけども、どっちの候補が、その日本にとって、それから世界にとって、さらにはアメリカにとっていいかっていう、そういうこの選択になると、私は一貫して、バイデンの方がこのアメリカにいいんじゃないかっていうことを、主張してきました。And throughout the development, I always maintain the following position. Of course, I'm not the U.S. citizen, therefore I did not vote. So it is not out of motivation to support any particular candidate, but I have consistently stated that when we consider which candidate is better for Japan, for the world, and for the United States, I always considered and stated that the former Vice President Biden is better for the United States. それからあれですね、日本にとっても、その世界にとってもいいということですよね。Well, as I said, アメリカだけじゃなくて。As I said, he was considered to be the better candidate, not only for the United States, but also for Japan and for the world. で、それはなんでかって申しますと、私はこのトランプ大統領とバイデン候補、2人を比較するというよりかは、このトランプ再選の延長線上にあるアメリカと、バイデン候補の勝利の延長線上にあるアメリカを比較したときに、後者の方がやっぱりいいという、そういう結論に達したからです。Why did I come to such a conclusion? It was not based upon the sheer comparison between President Trump versus the former Vice President Biden. Rather, I tried to compare the situation by trying to consider what could be the United States after the re-election of President Trump versus the United States after the Biden becoming the president-elect, and considered that the latter would bring about the better United States. でトランプ大統領が再選しますと、おそらくこの共和党のトランプ党化というのが完成し、民主党はこの反トランプ的なこの機運に引きずられて、ますますこの左傾化していくという現象が見られたんだろうと思います。Because if the President Trump was re-elected, then the Trumpian the movement, the dominating the Republican Party would come to fruition, come to perfection, and on the other hand, out of anti-Trump the sentiment, the Democrats would gear more toward left. で特にやはりこの16年にヒラリー・クリントン、そして20年にバイデンということで、2人、その2回連続穏健派の候補に頼る形で負けたということになると、もう左派を止めるブレーキっていうのはおそらくなくなってたんだろうと思うんですね。Think of those two candidates, Hillary Clinton in 2016 and former Vice President Biden in 2020. The Democrats tried to resort to election by those two moderate candidates. What if they lose again? And then there was no way to stop the party the moving toward, accelerating toward the left. でそれに対してこのバイデン氏が勝利したことの延長線上に見えてくるアメリカっていうのは、
おそらくこの共和党のトランプ党化に対してある種の一旦ブレーキがかかり、共和党のその再定義のプロセスが始まるであろうというふうに考えました。On the other hand, I consider that if the Vice President Biden would be elected as President of the United States that would evolve on the extension of that would be that there will be at least the temporary hold to the Republicans geared more dominated by Trumpism, and that there will be the process of redefining what the Republican Party is. でさらに、この民主党の方を見ましても、この穏健派のバイデン候補を立てて勝ったわけですから、やっぱりこの左派も進歩派もその枠内でこの結果を出そうとするだろうということで、2つのケースを比較した場合には、明らかにこのバイデン政権の方がこの分裂の度合いが低いっていう、小さいっていうことが言えるんだろうと思います。Now the Democrats won the election with the moderate candidate, Mr. Biden. That would lead to the situation where the leftists and progressive the part of the party would try to work within that framework that is defined by this moderate candidate, Mr. Biden. And therefore, when I try to compare two scenarios, and extension of either one be elected, I thought that the scenario under President-elect Biden would lead to less division within the United States. で今、そのアメリカが直面している課題っていうのをその冒頭申し上げて、この政治的分断とか、コロナ危機とか、不況とか、人種をめぐる騒乱、そして数多くの国際的な挑戦がある中で、やっぱりこういう大きな問題に取り組んでいくためには、少しでもこの党派的なこの対立を乗り越えて、かつてケネディの補佐官のアーサー・シュレジンジャーが使った言葉を借りれば、やっぱりこのバイタルセンターですね、真ん中に力を凝縮して、このバイタルセンターを復元して大きな問題に取り組んでいく必要があるということなんだろうと思います。I mentioned at the outset about the challenges that the United States is currently faced with, namely division, the COVID-19 recession, the racial conflict, and a series of international challenges. For the United States to effectively work on and confront those challenges, we should consider the way to consolidate their efforts toward vital center as it advocated by former aide to the President Kennedy, Mr. Schlesinger, rather than trying to resort to partisan confrontation. で、この冷戦時代のアメリカを規定したこのバイタルセンターっていうのを、じゃあ今誰が復元できるかっていうと、おそらくトランプもバイデンも完全には復元できないんだろうと思うんですよね。でもどちらがそれに近づけるいいスタート地点に立てるかということで比較すると、それはやはりバイデン候補なんだろうというふうに私は結論付けました。Well, the concept of vital center was first advocated back in the time of the Cold War, and who could restore the vital center? Well, of course, the President Trump nor the President-elect Biden can't restore it completely, but when we consider degree of restoration of the vital center, I thought President-elect Biden can realize the better the restoration of this concept. でそういうこの問題意識に立って今回の選挙を見てきたわけですけども、選挙の予想される選挙の結果の幅っていうのは、あまり確率は高くないですけども、バイデン氏の圧勝からおそらくトランプ氏がギリギリで勝つというような幅が当初、その想定されてました。So with those eyes, I have been observing how this election would evolve around, and there was a wide range of speculation or the projection made about the result of the election, namely there would be a lower probability, the overwhelming victory by
Mr. Biden, on the other hand, the President Trump barely managed to win the re-election. So there was such a wide range of the projection. で、その今申し上げたことはいわばこの数字から読み取った見通しなわけですけども、もう一つその無自覚の期待みたいなものがやっぱりどっかでありまして、でそれは過去4年のトランプ政権、それからコロナ対策において失敗を重ねたこと、それからともすると人種騒動を煽ったトランプ大統領の行いを見て、アメリカ国民はかなり本格的にトランプ大統領を、もしくはトランプ主義を拒絶するんじゃないだろうかという期待が多くの人の中にあったんだろうと思うんですね。Well, such projections were made based upon a series of numbers coming from various surveys. And in addition to that, by reflecting upon past 4 years under Trump administration, the actions or absence of actions toward COVID-19, a series of failures, or the attempts to even inciting the kinds of the racial confrontation, they're looking at a series of behaviors by President Trump. We thought that there was at least a kind of the subconscious expectation, that is, the United States and Americans would eventually reject what is about President Trump or what is about the Trumpianism. At least there was such an expectation held by the large number of people. で、その選挙の展開自体は、おおむね予想通りに進展していったんだと思うんですね。当日トランプ大統領が勝っていて、それをバイデン氏が追い上げて、ひっくり返して、敗北宣言がないまま勝利宣言をしてっていう、この一連の流れ自体は、ある意味予想通りに展開したんだろうと思います。And then on the election day, the situation evolved as was projected by majority of the people. That is to say, on the day of the election, the President Trump seemed more predominant over the former Vice President Biden. But then Biden came up behind and caught up with Trump, and then surpassed the President Trump. Then made a declaration of the victory without concession made by President Trump. So that was actually what was projected by majority of the people. しかしやっぱり予想外だったのはですね、記録的な投票率自体はこれかなり上がるだろうってことは予想されてたわけですけども、バイデン候補も7500万を超える投票数を獲得したわけですが、トランプ大統領も7100に及ぶこの投票数を獲得して、これは2016年のその彼の数字と比べても増えてますし、それから例えば2008年のオバマ大統領の得票数と比べても増えてると。そういうことが我々にとってはこの大きな驚きでした。Of course, there was a major surprise. Of course, we expected that the turnout would improve to some extent, but it turned out that the candidate Biden received more than 75 million votes, but the President Trump also received 71 million votes, which was more than he received back in 2016, and even more than the votes that were earned by the then president candidate, Mr. Obama, back in 2008. つまりこの選挙でトランプ大統領は再選はされず、選挙の勝ち負けっていうことでいうと、これはバイデン候補が勝ったということをかなりはっきり示していると言えるかと思うんですが、一方でアメリカ国民がトランプ主義を完全に拒絶したということでは一切ないと思うんですね。So we can conclude at this point of time that
that President Trump was not re-elected, and it seems to be clear that Mr. Biden was the winner. But on the other hand, it also shows clearly that the United States or Americans did not reject completely what is called Trumpianism. つまり、トランプ大統領が掲げたこのアメリカファーストっていうのは、やはり今後もそのアメリカの中で、一定の勢力を持ち続ける可能性があるという視点を持ちながら、アメリカと接していかなければいけないっていうことをも、今回の選挙の結果は示唆しているんだろうと思います。That is to say, we have to deal with the United States for years to come, what was advocated by Mr. Trump as America First would continue to maintain the certain sizable support within the U.S. society that is the United States that we have to deal with. 今、現在は特にこれはやはり民主党陣営に言えることなのかもしれないですけども、選挙の結果が出て、でその4年間のトランプ時代をこの2州司法を打つことができるということで、やっぱり統合のメッセージが響いているかのようにも見えますが、実際にやっぱりこの選挙が明らかにしたのは、やっぱりアメリカが非常に深くやっぱり分断という問題と向き合っていると、そういう事実がむしろ明らかになったんだろうと思います。At this point of time, especially for Democrats, the result of the election might indicate that at least they bring an end to the age under President Trump, and that the message of unity is resonating within the society. But more than that, I would say that the United States is faced with the deep division, which is more serious than what seemingly be considered by especially the Democrat support about the result of the election. その分断に関して1点だけ例を挙げさせていただくと、ウィスコンシンの事例が多分分かりやすいんだろうと思うんですが、ウィスコンシンは今回、前回はトランプ大統領が取ったんですけども、今回、このバイデン候補がフリップしたということで、なんていうんですかね、このトランプ陣営にも、バイデン候補のメッセージが届く例として、つまり統合に向けたこのヒントがある州としてこの解釈されがちです。Well, I'd like to refer to one example relating to division, and I believe the situation in the state of Wisconsin is something that is easy to understand. That is, last time the state of Wisconsin went to Trump, and this time Mr. Biden flipped it. But therefore, it might indicate that there is a kind of the indication about the preference toward the unity, which could even resonate among the camp supporting Trump. でところがですね、このウィスコンシンにおいてバイデンがどこで票を伸ばしたかっていうことを見ていきますと、実はこの田舎の方に広がるこのトランプカントリーではなくて、例えばミルウォーキーであったり、それからマジソンっていう大学町であったり、もともとトランプ大統領が強いところで、ごめんなさい、バイデン候補が強いところで票を伸ばしただけであって、決してこのトランプカントリーにリーチアウトして、そこでこの支持をフリップさせて、ウィスコンシンを勝ったという構図ではないんですね。つまり、一見すると、この統合に向けたヒントがあるようなウィスコンシン州でも、実はこの実態明らかになっているのは分断ということなんだろうと思います。Let's take a look at the Wisconsin, where Biden received more votes this time. Well, it was not in the what is called the Trump country that he successfully reached out. Rather, it was in places like Milwaukee or the Madison, they're featured by the universities. That is to say, it was not in the area where the Mr. Trump
had more prevalence and the influence. Rather, it was in those areas where the Biden was considered to be stronger. Therefore, it was not that the Mr. Biden successfully flipped the what is called the Trump country by reaching out. Therefore, in the state of Wisconsin, which seems to embody the indication toward the unity, actually what we see more clearly there is the sign, the more stronger or powerful sign of division. ですからこれからもそのアメリカで、特に我々はそのアメリカと接するときに、アメリカが国際社会においてどういうこの役割を担っていこうとするのかということに強い関心を持つわけですけども、かつてのようにこの強い国内的な合意があって、アメリカの対外的なこの行動をこの一貫して継続的に支え続けると、そういう基盤がやっぱり揺らいでいるっていうことを前提にしてアメリカと向き合わなければいけないのかなという印象を強く持ちました。Therefore, when we consider how we can deal with the United States in coming years, we are inevitably interested in what kind of role the United States is going to assume internationally, but we have to be aware that the time is quite different from the past when the United States took actions that supported by strong domestic the consensus or agreement within the United States. Rather, such a the kind of structure, the actions by the United States supported by strong the domestic support or actually the shaking. そういう中で日米関係へのバイデン政権誕生の日米関係への含意ということを考えてみたいと思います。And now, with that in our mind, let us consider what could be the implication for the Japan-US relationship with the advent of Biden administration. で菅政権はやっぱり第一の課題はやっぱりこのコロナ危機をどうにかして乗り越えるということだと思います。で安倍外交が国際的にもそれから国内的にも非常に広範に支持をされていたので、それを本格的に修正するというよりかは、やはりこの安倍外交を踏襲するというのが菅外交の基本姿勢なんだろうと思います。First and foremost, for the Suga administration, the major challenge that his administration is faced with is about COVID-19 pandemic, how to overcome the threat coming from that. And in terms of diplomacy, well, on the diplomatic front, what is called Abe diplomacy was widely received and supported positively both within Japan and outside of Japan. And therefore, rather than attempting to make a major change or revision to that diplomacy or policies, I would consider that the Prime Minister Suga would consider to succeed the policies by Prime Minister Abe. そういう中で当然日本にとってはやっぱり日米関係っていうのは極めて重要な関係になってくるわけですけども、今回の選挙の結果を受けていち早くまずはツイッターで祝意を伝え、バイデン候補とハリス副大統領次期副大統領候補のアカウントに直接送る形でツイッターで祝意を伝え、そして電話会談もいち早く行ったと。でこれはやはり菅政権になってもやはり日米関係が基軸だということのやはり確認であったんだろうと思います。And the Japan-US relationship continues to be the most important relationship for Japan, and therefore that is reflected in various actions by Prime Minister Suga. For instance, right after election, he sent out celebration message to Twitter accounts of both President-elect Mr. Biden and Vice President-elect Ms. Harris directly to their accounts, and also had a teleconference with President-elect Mr. Biden. And that reflects
the significant importance that Japan-US relationship embodies for Japan. トランプ時代の一つのこのレガシーというか遺産として、ツイッターがですね、この正式な、このもうほぼ外交ツールになったということの今回表れだったと思うんですけども、やっぱりツイッターが外交のツールになると、スピード感というのが要求されると思うんですね。で、日本は必ずしもスピード感では知られてなかったですけども、今回はそういう意味で言うと、かなり早く反応したんじゃないかなというふうに評価しています。Well, one of the legacies of the President Trump era would be that Twitter became kind of official diplomatic tool. And in the age of Twitters, the speed is critical, and Japan has not been so famous about the speed in terms of its action. But this time, I would say that Japan reacted rather swiftly to the result of the election. でバイデン候補自身がどういうこの国際政治観を持っているかっていうことで言いますと、副大統領を8年間務め、でさらに上院時代には上院外交委員会の委員長をやっていたんで、一般的には国際派という非常にこの知見がある人だというふうに見られています。Now, what could be key policies of international the policy or diplomacy for the president-elect Mr. Biden? Well, he served as vice president for 8 years, and before that, he was the chair of the Committee on Diplomacy in the Senate, and therefore he has been considered as the person with the in-depth knowledge about international affairs. ところが日本でいろんな人と話したり意見交換をしたんですけど、今もしているんですが、必ずしもですね、このバイデン氏本人をよく知ってるっていう人にはあんまり合わないんですね。Well, I have been and am still been engaged in interaction, information exchange within Japan. On those matters, and so far I have not encountered the people or person with in-depth knowledge about President-elect Mr. Biden. それは多分バイデン氏がどちらかというとこれまでアメリカの外交安全保障政策のメインストリームであったいわゆるこの大西洋を挟んだ関係を重視するこの大西洋主義者、このアトランティシストといいますか、そっちのグループに属しているっていうことが言えるんだろうと思います。Well, that may be because of the fact that so far he was deemed as the one that belongs to the mainstream of diplomacy and security of the United States. That is what is called the Atlanticists, and he is deemed to be the one of them. そのことからこのバイデン大統領、バイデン政権が発足したとき、このバイデン政権のこのアジア政策は大丈夫なんだろうかという不安が聞こえてくることもなくはないんですけども、やはり今、アメリカにとって、アジア太平洋、もしくはこのインド太平洋地域っていうのは、ますます重要度を高めているんで、バイデン大統領がこれまでアトランティシストだったとしても、その点については大統領っていうのはこのインスティテューションでいろんな人によって専門家によってサポートされるんで、その点についてはあまり大きな心配をする必要はないんだろうと思います。Well, therefore, I do sense some kind of sense of anxiety among those people toward the Asian policies or policies toward Asia they're advocated by the new administration under President-elect Biden. But I would say that because of increasing importance for the United States of the Indo-Pacific and Asia-Pacific region, although he has been more focused on Atlantic so far, I would say that because of the fact that the president is the post that is supported by many institutions and experts, we don't have to worry. 新政権が発足すると、この真っ先に組み立てなければいけないのが、おそらくやはり対中政策なんだろうと思うんですね。民主党にとっては気候変動も重要なんで、そっちの方にもウィングを広げていくとは思いますけども、やはり日本にとっても非常に関心の高い対中政策を
このどういうふうに組み立てるかということが、日本にとっては最大の関心事なんだろうということが言えるかと思います。Once the new administration is inaugurated, first and foremost, the policy that they have to formulate immediately, that will be toward China, of course, because it is democratic administration. They would also try to extend its wing toward climate change because it is one of the important concerns for them. But the China policy, this is something that they have to develop expeditiously, and this is something that Japan holds grave their concern or interest. で、日本の中のそのいろんな意見を集約しますと、やはりこのオバマ政権1期目のG2 と呼ばれる政策ですね。これは世界が直面する大きな問題を米中が協力しながら解決していくっていう。で、その G2 の構図に対する、やっぱりこの不安みたいなものが日本にあって、バイデン政権が誕生すると、そっちの方に流れていってしまうんじゃないかっていう不安が、日本にはその少なからずあるんだろうと思います。If I try to conclude or consolidate the opinions and voices that I heard so far within Japan, it seems to me that what was advocated by the first term of the Obama administration, the concept of G2, that is, for global challenges, the two major powers, the United States and China, should cooperate with each other in resolving such major challenges for the world. And that the concept of G2 posed a significant the cause of concern, anxiety for Japan, and therefore I would say that the rather sizable number of observers see the recurrence of such development once the Biden administration is inaugurated. しかしながら、もはや G2 という考え方は、もうアメリカの中では、もうマイノリティって言いますか、ほぼないというふうに考えても問題ないんだろうと思います。However, I would say it is safe to state now that the concept of G2 lost its influence significantly, and I would say it is held only by minority, or I would say that such concept is no longer valid within the United States. それは2010年代半ばに、このアメリカにおいてこの中国に関するパーセプションが本格的に修正を迫られた結果だと思います。That is because since around 2015, the perception toward China was forced to be revised within the United States. で、それ以前は中国に接するときには、時間はかかるけども、いずれこの自分たちと似たようなこの国に変わっていくという、そういうこの楽観的な期待があったかと思うんですけども、今やその期待は消えて、やはり中国とは当面、場合によって非常に長くなる可能性もありますけども、やはりこの戦略的な競争関係に入っていくだろうと、そういう認識が今、アメリカではこの多数派を占め、それは民主党、共和党問わず、そういう考え方が多数派だというふうに考えていいんだろうと思います。That is, before that time, the perception within the United States was that although it might take time, when they face with China, eventually China would become the state or the nation that would be somewhat similar to the United States and other countries. And in other words, it was a kind of view embraced by such optimistic expectation. But I would say such expectation has evaporated in the United States, and therefore currently prevailing bipartisan view is that in the long run, and in fact it could be longer than expected, the China would continue to be the strategic competitor for the United States. ですから、このアメリカにおいて、この中国に関して、やっぱりタフなこの政策を基調としていくという考え方は、民主、共和問わず共通していると思うんですが、もちろん、とはいえ、いろいろな形でこのタフさを表現できるんで、例えばトランプ政権の場合には、
いつでもこのもう喧嘩をする準備があるというような、この威勢のいいタフさを示していますけども、民主党の場合はもうちょっとその規範とかルールとか、そして同盟国、パートナーを巻き込んで、この中国に対してこの圧力をかけていくと、そういうようなこのタフさに変わっていくんだろうと思います。Therefore, right now within the United States, when it comes to policies toward China, they are underlined by kind of tough attitude, tough policies that is common between Democrats or Republicans, and therefore, there's such is bipartisan kind of perception. Yet, the tough policies could be represented in a variety of ways. For instance, like in the case of President Trump, we are ready to fight anytime. That is one way of the manifestation of toughness. On the other hand, it could be expressed in such a way to involving partners, allies, they're observing or complying with rules and norms and trying to placing more pressure toward China. ちょっと時間がなくなったんで急ぎますが、ですから対中政策に関しては日本としては、そんなに心配する必要はないということは言えるかと思います。I realize we are running out of time, but I'd like to mention once again that Japan doesn't have to worry that much when it comes to China policies by the United States. で、今後の展開、まだ選挙のプロセス完全に決着がついたわけではないんで、今後の展開ということも考えなければいけないと思いますし、仮にこのままバイデン政権が発足したときにアメリカがどうなるかということもやっぱり我々シミュレーションをしていかなければいけないんだろうと思います。And now, turning our eyes toward the future, well, the election is yet to be not concluded, at least officially. But suppose that if the President-elect Biden is officially called as a winner of the election, what happens after this? This is something that we have to simulate as to the future development. ここでは、ある種のこの、最悪シナリオっていいますか、みたいなものをちょっと考えてみたいと思うんですけども、バイデン政権が直面している問題の大きさ、それからアメリカがまだ分断しているっていう状況を考えると、やはりバイデン政権がかなり早い段階で行き詰まるっていうこともおそらく想定してなければいけないんだろうと思います。Well, let's consider the worst case scenario. Given the size and magnitude of challenges that the Biden administration is going to face, and given the fact that the United States is deeply divided, there could be their situation not in the distant future that the Biden administration would come to a stalemate or deadlock. でそうするとやはりこの結果を求める党内の左派が左傾化していくっていうシナリオも考えられる。でさらに共和党もトランプ主義に代わるものが見つけられず、このグラスルーツのこのかつてあったティーパーティー的なこのトランプレベリオンですね、トランプ反乱軍みたいなものが力を持ち続ける可能性がある。And therefore, when the early consequences of the fruits and results are they're called for by those geared toward left, out of frustration, they might be geared even more toward the left. And on the other hand, in the case of the Republicans, because they cannot find out anything that could replace the Trumpianism, then it might be geared more toward the kind of Trump rebellions, so to speak. That is a kind of grassroots movement that might be coming out, just like in the case of Tea Party movement. ですからその延長線上にはこれはトランプ大統領のその個人的な資質とか性格にも大きく依存してくると思うんですけども、トランプ2024みたいな可能性、もしくはトランプ自身じゃなくても、そういうこのトランプ的な、もしくはアメリカファースト的な、そういうこの動きがまた本格的に台頭してくる可能性があると。ですから、ともすると、2020年の選挙でバイデン候補が勝ったことによって、やっとこのトランプ時代に終止符を打てたと。で、これからまたアメリカが国際社会に戻ってきて、
というこの平常への復帰ということをみんな想定してますけども、そうじゃない事態も発生しうるっていうことは頭のどこかに置いておいた方がいいんじゃないかなという気がします。So, of course, it is up to the personality or quality of Mr. Trump, but there may be a Trump 2024, or at least someone like Mr. Trump, the advocating America first, that might arise with a significant influence. Therefore, because the Mr. Biden won the election in 2020, some might have concluded that they finally put an end to the age under Trump, and therefore they expected that the world would be back to normal, and the United States was willing to work together with international friends. But there is a possibility that it may not be the future that we would actually experience. At least we should keep that in our mind, that with some possibility of such scenario. ちょうど時間が来たんで、とりあえず私の方からは以上とさせていただきます。どうもありがとうございました。Well, time is up. Therefore, I'd like to conclude my presentation. Thank you. はい、中山先生、どうもありがとうございました。それではこれから、質疑応答に移りたいと思います。Thank you very much, Professor Nakayama. We'd like to now move on to Q&A. 質問は外国メディアの方からお受けします。質問がある方は、画面の手を挙げるのボタンを押してください。私が指名した方のマイクのミュートを解除しますので、解除を確認した上で、お名前とご所属を述べてから質問をしてください。質問は簡潔にゆっくりとお話しください。司会者が音声を確認できない場合は、次の方を指名しますので、ご了承ください。Well, questions will be accepted from members of the foreign press. And if you have a question, please click the raise hand button to raise your hand, and then the moderator will unmute the person selected to ask a question. Please make sure that your microphone is unmuted, and then state your name and affiliation before asking your questions. Please speak clearly and slowly. And in case the moderator cannot hear the voice of the person asking a question, we might move on to the next person. はい、それでは質問ある方、まず、リチャード・スシロさん。Questions? おはようございます。おはようございます。おはようございます。先生、ありがとうございます。中村先生。ちょっと、私はインドネシアの新聞記者なんですけれども、この新しい政権ですね、バイデンですね、東南アジアと国は、どういう影響になりますでしょうか。でもし、年齢は結構78歳になるだと思いますので、この20日ですね、11月20日。で、途中で亡くなったら、どういうことになりますでしょうかね。アメリカの大統領ですね、亡くなるとか、病気とかなんとか分かりませんので、どうなりますでしょうか。それだけですね。よろしくお願いいたします。はい。Thank you. Good morning. I'm a journalist from Indonesia, and I'd like to ask you about the impact of new Biden administration to Asia and Southeast Asia. And also, Mr. Biden is known for old age. He turns 78 on November the 20th. And what if he cannot finish his term because of his health condition during his term or whatever? What happens to the presidency of the United States? はい、これ一つずつお答えしてよろしいんですよね。はい。このバイデン政権のアジア外交っていうのは、トランプ外交と一番異なるところは、やはりこのマルチ外交ですね、多国間の枠組みを重視していくっていうことなんだろうと思います。Let me answer each question. First, the most important difference between Biden administration's diplomacy toward Asia and that by Trump administration is the emphasis on multilateralism. でアジアには、例えばその APEC でありますとか、ASEAN 関係の会議でありますとか、EAS でありますとか、いくつもこのマルチの枠組みがありますけども、トランプ政権においてはこれらに参加することっていうのは優先課題とは見なされていなかったと
いうことが言えるかと思います。There are multiple institutions or frameworks embodying multilateralism in Asia, like APEC, ASEAN, EAS, among others. And under Trump administration, it was not given the priority to participate in such frameworks. で、確かにこれらの多国間の枠組みっていうのは、非常にこの進展のペースが遅く、必ずしも結果を出すわけではないんですけども、やはりアメリカがその関心を持っている、そして参加するっていう意思を示すことは非常に重要なんだろうと思うんですね。Of course, such multilateral frameworks are known for slow pace of progress, that sometimes they may fail to come up with some conclusion or results in the immediate the time frame. Yet, it is crucially important for the United States to show its interest towards such frameworks and show its interest in participating in those initiatives. ただその多国間の方を重視するかといって、いわゆるその従来からある同盟関係を軽視するっていうことにはならないんだろうと思います。But of course, the placing emphasis on multilateral frameworks doesn't mean the ignoring or placing less emphasis on the allies and partnership that have been maintained over many years. やっぱりこのバイデン政権にとっての課題というのは、こういう多国間のフレームワークとこの同盟のフレームワークをどううまく関連づけて、この地域を望ましい形に変えていく、そういうビジョンがあるかと、そこが多分問われていくんだろうと思います。The major question that would be posed to Biden administration would be that how they're going to relate the multilateral framework on one hand and the framework by allies and partnership in this region, and how they would attempt to change the region based upon the relationship or coordination between those two different kinds of frameworks, whether they have a vision of that will be in question. ちょっと事前にいただいた質問の中にも入ってたんで、ここで答えさせていただきますと、この TPP の問題がやはりあるんだろうと思うんですね。And it was also referred to in one of the questions that I received beforehand, that is about TPP. 一般論としては、TPP というのはいわばオバマ・バイデンアジェンダでもあるんで、一般論としてはおそらく賛成という姿勢を取るんだろうと思います。Well, the TPP used to be the Obama-Biden agenda, and therefore they would say they would agree TPP in general. しかしながら、今の民主党の中のこの力学を見ていきますと、やはりそのグローバリズムとか自由貿易に対する抵抗というのが非常に強くなっています。However, if you take a look at inside the dynamics of the Democrats today, we are seeing increasing resistance toward the globalism and free trade. ですから、この、バイデン政権発足してすぐに取り組むべき課題っていうのがいくつかあって、その中には例えば WHO への復帰とか、パリ協定への復帰とか、そういうこのリストが多分あると思うんですけども、その中には TPP は明らかに入ってこないと思います。Therefore, for a Biden administration to be inaugurated, I'm sure they have identified various the items top priority to be included in their list, like a return to WHO and return to Paris Agreement. But I would say that in the first version of the list, TPP would not be included in that. しかしながら日本にとって TPP っていうのは単なるこの自由貿易協定ではなくて、この地域における望ましい秩序を日米が一緒になって下支えするような経済的な秩序を作っていくという、そういう大きな問題意識があるんで、日本としてはこのアメリカがまた TPP に本格的に復帰してくれるということに対する期待っていうのは非常に大きいんだろうと思います。But for Japan, a TPP is not sheer free trade agreement. It is the initiative to
direct just the region toward more ideal economic order supported by the United States and Japan, and therefore that Japan would have a desire or expectation that United States would come back to TPP. で、2点目のご質問の、バイデン大統領に何かがあったときにということですけども、これはその憲法上の手続きによって、副大統領がもう大統領に就任するということは、これはもう間違いないことで、そうなると初の、女性、黒人、さらにこの、部分的にアジア系のバックグラウンドを持った大統領が誕生するということになるんだろうと思います。で、これは2008年のこのオバマ大統領の誕生と並んで、非常に大きな歴史的な事件になるんだろうと思います。で、それはそれ自体は歓迎すべきことだと思います。ただ他方で、ハリス副大統領が大統領になったときに、何かあえて不安を上げるとすると、やはり彼女のバックグラウンドにはその外交とか安全保障っていうのがないんで、願わくはこの副大統領の時にそういう知見を積んで、で、その外交とか安全保障に関する、ある種の土地勘みたいなものを体得してから、そもそもバイデン大統領4年間務め上げてもらいたいですけども、そうでない場合には、このハリス副大統領が、副大統領としてそういう分野の知見を積み重ねた上で、入ってなってもらう、就任してもらうと、日本としてはその心配が少し減るかなという感じがします。And as to the second question, in case there is any the event that would arise related to the President Biden in terms of his health or whatever, there is the constitutional procedure that has to be followed. That is, Vice President will become the President. And that procedure is so clear. So in that event, that will be the first female and Black the president who has the Asian the origin as a background, and therefore I would say this is somewhat historic event, somewhat compared to the Obama presidency back in 2008. And if such would be really coming true, then it is something we should welcome. However, in the event that Vice President Harris becomes a president, whether there is any cause of concern, I would say that in terms of her background, she doesn't have a lot of experiences or knowledge about diplomacy and security. Of course, we hope that President Biden would serve 4 years, his full term. But in the event something happens, hope that that will be sometime after Vice President Harris gained experience, the acquired knowledge about those topics like diplomacy and security, and then become a president in the event that such would happen. Then that would reduce worry and concern for Japan. はい、それでは次に、ウォール・ストリート・ジャーナルの西山さん。Thank you. Next question. 聞こえますか？はい、聞こえます。すみません、西山です。ちょっと先生、最後の方に触れられてたんですけども、共和党の今後についてのお考えをもうちょっとお伺いしたいと思います。Nishiyama, Wall Street Journal speaking. The Professor Nakayama, you refer toward the end about the future of the Republican Party. If you can elaborate on that. そうですね。で具体的にはトランプがこれだけの得票数を得て、引き続きその党内に影響力を及ぼすのか否かっていうことと、それに関連して現状のまさにそのトランプのサポーターっていうのはその人口動態等で見るとだんだん減っていくということで、これはそのトランプが出てくる前から共和党の課題だったと思うんですけれども、もうちょっと長期的に言うと一種のジレンマだと思うんですけど、ここから共和党は簡単に言うとどういう方向に行くのか、今のトランピアンのサポーターを引き続きつなぎ止めるのか、それともこれを機に何かやっぱり生まれ変わるのか、もしくは元のルーツに戻るのか、その辺をちょっとお伺いしたいんですけども。That is whether
Mr. Trump would continue to maintain its influence within the party. If you take a look at the breakdown of supporters of President Trump, actually, it is a part, whether it is a cohort or part of the population that is declining in terms of demography, and in fact that was true even before his administration was born. But because of that, the Republican Party is faced with a kind of dilemma, so to speak, that is whether they should continue to retain support from Trumpians, or whether they would try to be reborn, to go back to the origin of their party. What could be the future for them? すいません、先生のマイクが聞こえません。すいません、聞こえません。聞こえますか？はい。はい、先生。はい。はい、聞こえます。はい、聞こえます。大丈夫ですか？はい。はい。ちょっとこの話題は危険ゾーンで話し始めるとちょっと止まらなくなっちゃう可能性もあるんですけど、なるべく短く話しますが、白人がその全体から見てマイノリティになるっていうのは2040年半ばというふうに言われてます。ですからまだその時が来るまで20年以上あるわけですよね。Well, this is a kind of dangerous question. In fact, I may not be able to stop answering this question that's discussing, but I will try anyway. It is deemed that in mid-2040s that the white will become minority in the United States, meaning that there will be more than 20 years before that would be realized. でまさにこの自分たちが少数派になっていく、転落していくっていうことこそがやっぱりトランプ的な現象の最大のエネルギーなんだろうと思うんですね。And in fact, the very fact that they would become minority eventually is the most important energy or motivation behind Trumpian supporters. ですからこの共和党の中に特に2008年と2012年の大統領選挙に負けた後にやはりその変わっていくアメリカに対応するこの党にならなきゃいけないっていうことで改革運動みたいなものが共和党の中で始まります。でそれを率いたのは例えば元下院議長のポール・ライアンであるとか、それから2014年の選挙で負けたエリック・カンターであるとか、そういう若手の人たちが共和党の最定義、多様な社会に向けて共和党が変わらなければいけないっていう問題意識に依拠した最定義っていうのがかつてありました。Well, in 2008 and 2012, after defeat in election, there was a kind of initiative that started within Republican Party that they have to change in view of the changing the environment. That is, there's some reform initiative started by younger members of the party, like then chair of the House, the Mr. Paul Ryan or the Mr. Eric Cantor, who was defeated in 2014 in election. Those younger generations within the party try to respond to changing the environment, including increased diversity, to undertake reform of the party. でそうした動きをこの全面的に否定して、でさらにさっき申し上げたような不安を動員して台頭してきたのがトランプ大統領もしくはトランプ現象なんだろうと思うんですね。And then came the President Trump, or what is called the Trumpian phenomena, that tried to motivate the people with the anxiety concern that I mentioned before, that white would become eventually becoming minority, and reject such efforts for reform across the board. でトランプ現象っていうのはそうした不安に依拠した運動であるという点においてもはや保守主義というよりかは私は反動に近くなっているという側面が明らかにあるんだろうと思います。
Therefore, because it is the movement that is based upon the anxiety and concern of the people, I would say that the Trumpian phenomena is the more as a reactionary movement than the initiatives related to conservatism. で、さらに言えばそのトランプ運動、トランプ主義の強みというのは、やはりそのグラスルーツとの親和性なんで、ワシントンから物事を変えようとしても、人々がついてこない、逆に狙い撃ちされるという恐怖感を多くのワシントンの政治家は持っているということなんだろうと思います。And the one major strength of Trumpian movement is that they have a strong affinity with the grassroots level, and therefore, even when some in Washington, D.C. might try to bring about a reform or change, rather they are fearful of being targeted as something that should be rejected by this movement. ですから過去4年間共和党の中で起きてきたことというのを見てみますと、あるいはこのレーガン主義を体現しているようなメインストリームの保守派が少しずつパージされていくと。で、共和党自身が少しずつやっぱりグラスルーツからの圧力でトランプの方向にこのシフトしていっていると。で、この流れを変えることというのは私は非常に難しいんじゃないのかなと。で、先ほど申し上げた通り、アメリカ国民が本格的にトランプ主義をリジェクトしていれば、そういうプロセスは始まったのかもしれないですけども、このトランプ主義に対する今回の選挙で確認できた支持の強さを見ると、そういう動きが本格的に共和党の中から出てくるということは、現時点ではなかなか期待できないのかなという印象を持たざるを得ません。And therefore, in the past 4 years, what we have witnessed within the Republican Party is that those that belong to mainstream conservatism, based upon the Reagan, the presidency, was gradually purged, and then they have been gradually replaced by those pressures coming from grassroots level to support Trumpianism. And therefore, under such circumstances, it may be extremely difficult to change and reform the party once again. Well, if the current election result showed that the vast majority of the people in the United States rejected the Trumpianism, then such reform process might have started. But instead, the current election showed such a strong the support toward Trump administration of President Trump, and therefore, at this point of time, we can't expect that there will be a kind of initiative or the interest in changing the Republican Party. ですから数週間前はもう2020トランプ2024なんていうのはもう冗談でしかないと思ってたんですけども、今の現状を見てると、あんまりその先読みするのも危険ですけども、少なくとも状況を見るとそういうことが起きても不思議ではないっていう状況はあるんだろうと思います。So several weeks ago, if somebody talked about Trump 2024, that was just a joke. But nowadays, under current circumstances, and of course, we can't make such a long-haul projection, yet it is quite conceivable, I would say, that such could arise toward the future. 以上です。Thank you. ありがとうございました。ありがとうございます。それではここで事前にいただいている質問、それからあとは Q&A を通じていただいた質問を代読をさせていただきます。まず1点目ですが、皆さんから米中関係についてはたくさんご質問いただいておりますが、先ほどお話をいただいておりますので、日中関係、バイデン政権が日中関係に与える影響、特に経済的な関係についてはどのような影響があるでしょうかという質問でございます。はい。すみません、よろしいですか？はいはい。At this time, we'd like to now introduce some questions that were presented beforehand, and then that will be followed by the questions that came through Q&A function.
the first question, many of them refer to the relationship between the United States and China, that having covered by the presentation already. But what about the relationship between Japan and China, whether there is any impact as a result of Biden administration, especially on the economic front? トランプ政権下でこのいろいろなその関税とかその輸出管理とか中国に対するこのタフな姿勢をこの導入してきたと思いますが、それをこのバイデン政権が発足すると同時に全て撤廃するっていうことは、これはそのアメリカ国内における中国のこの位置づけっていうことを考えると現実的ではないのかな。つまり政治的に何もこの得るところがないんで、トランプ政権がこの組み立ててきた中国に対するタフな経済政策を急にこの例えばパリ協定のようにリセットするとか、そういうことは多分ないんだろうと思います。Well, under Trump administration, various tough measures were introduced, including tariff and export control, among others. Whether right after the inauguration of Biden administration, whether the new administration would eliminate all of them immediately, I think that is unlikely. That is quite unrealistic to consider, given the views toward China from the United States. Because there will be no political gain in doing that. Therefore, unlike in the case of Paris Agreement and return to it, compared to that, I would say that the tough economic policies and measures adopted by Trump administration would not go away even with the new administration. ただそのトランプ政権の中にはその中国をグローバルサプライチェーンから切り離すことによって場合によっては中国の体制そのものをこの弱体化させるっていうそういう発想があったかと思うんですけども、そういう考え方っていうのはかなり後退していくということが言えるんだろうと思います。Well, under Trump administration, there were some views within the government that if China is cut off from global supply chain, then that would eventually weaken the current regime in China. But I would say that such views are now less vocal within the United States. ですけども、バイデン政権になっても変わらない部分っていうのは、やはりこの米中間である種のこのテクノヘゲモニーをめぐる争いっていうのがあり、輸出管理、技術の移転等については、やはりこれまで以上に慎重になり、厳しいルールがこの打ち立てられるということになるんだろうと思います。で、当然、そういうこの大きな状況の中で、日本のこの対中、特に経済の面での交流というのも、やはり制約を受けるだろうというふうには思います。ですから、トランプ政権のように、このグローバルサプライチェーンからこの中国を切り離すこと自体が目的になるっていうことはないとは思いますが、やはり中国との間にある種のこの難しさは残るんで、そこは日本もきちんと対応していくことがアメリカから強く求められるということになるかと思います。Therefore, under the new administration, I would not see the coming of major changes in the new administration. That is to say, what was brought about due to the competition over techno hegemony between the United States and China, the export control, the restrictions on technology transfer, among others. They would continue to be under the prudent scrutiny and the strict rules and regulations. And therefore, the economic interaction between Japan and China would be inevitably under such constraints coming from such the initiatives from the United States. Of course, unlike in the case of Trump administration, where they intended to separate China completely from global supply chain, that would not be the major purpose. Yet the challenges coming from the stance and policies of the United States toward China would still be there, and in fact, Japan has to deal with that, as the such call would come from the United States to deal with the situation as such.
ありがとうございます。加藤先生、お時間の中で2問お答えいただければと思うんですが、1つは、安全保障政策への影響、その日米同盟の役割分担などにどのような変化があるでしょうか。それから自由で開かれたインド太平洋構想といったものへの影響はいかがでしょうかという質問でございます。それからもう一つは日韓関係への影響をお聞かせくださいという質問が来ております。Two questions for the remainder of the time. First is about the security policies, whether there are any changes in terms of the roles played between Japan and the United States and the context of Japan-US alliance, and also for a free and open Indo-Pacific, what is the implication to that, and also any implication toward Japan-Korea relationship. はい、ありがとうございます。日米同盟については、私は大きくはこのバイデン政権になったからといって、日本がやらなければいけないことっていうことに関しては変わらないと思うんですね。Thank you very much. First of all, about Japan-US alliance, I don't think there will be major change or increased requirement on the part of Japan posed by Biden administration in terms of Japan-US alliance. いずれにせよ、おそらく日本にとって、当面は想定できるこの期間の中で考えると、やはり日米同盟が基軸だっていう状況は、これはもうおそらく変わっていかないんだろうと思います。For Japan, at least for foreseeable future, the fact that Japan-US relationship is being the core and the cornerstone for Japan, that would continue to be the situation. つまりやっぱり日本外交の一番この重要なポイントっていうのは、やはりこの同盟を安定させることにあるかと思うんですが、それはこれまではそのコストの負担っていう形で、同盟をこのアメリカをこの日本にどうやったら引きつけるかという議論にこの傾斜しがちだったんですけども、やはりこれからはいかにこの責任をこの共有していくかと、日本としてこの地域におけるこの情勢を踏まえてどういうことができるのかということをきちんと考えていかなければいけないと。で、これは共和党民主党という話ではないと思うんですね。And for the Japanese diplomacy, the key is the stability of the alliance, and therefore, so far it has been discussed in the context of the burden sharing or cost sharing in trying to retain and keep the United States for the benefit of Japan. But more than that, it is going to be discussion over the responsibility or the role to be performed by two parties. What Japan can do under current circumstances, that will be the key question. And this is not something that will be prevailed, whether it is by the Republican or the Democrats, the administration. It is a bipartisan theme. で、今そのアメリカがこの地域からすぐに引くなんていうことは過剰反応で、そういうことを想定する必要はないとは思うんですけども、長期的に見たときに、やはりこのアメリカの国際主義というのが、若干このやっぱり足元がこの危なくなってるっていう雰囲気が伝わってくるわけですよね。で、そういう中でこのアメリカにこの依存するんではなくて、逆にこの日本としてこの積極的にこのアメリカに日本を選んでもらうぐらいの、そういう気持ちがないと私は長期的には同盟は安定していかないんだろうと思います。And of course, ごめんなさい、選ばせるですね。選んでもらうじゃなくて、アメリカに選ばせるぐらいの気持ちがないとっていうことですね。Of course, we don't have to worry about the situation when the United States would leave this region immediately. That would be the overreaction, I would say. We don't have to consider such a scenario, but at least we have a kind of a feeling that in the long run, the globalism that is embodied by the United States seems to be somewhat increasingly or gradually reduced or compromised, and therefore, rather than trying to seek for the way to be dependent on the United States, we should be the partner that will be chosen by the United States. We should make the United States to choose Japan. Without such efforts, the alliance between the two would not be stabilized.
でFOIP、についてですけども、アメリカの政権交代はいつもそうですけども、このある政策のラベルは変わるかもしれないです。それは正直言って。ですけども、この FOIP っていうその考え方自体は、やっぱりこの地域のこの現実に根ざしている発想で、それにどう対応するかということに根ざしている発想なんで、その考え方自体はですね、私はバイデン政権になっても維持されると思います。And as to FOIP, FOIP, as is the case whenever there is a change in administration, the label or the name, quote unquote, for a particular policy might be changed or replaced by something else. But this is a concept based upon reality of this region. Therefore, even with the Biden administration, I think the concept idea itself would be maintained. それから最後の日韓関係についてのお話ですが、バイデン政権はやはりこの日韓の連携がうまくいくように、今、人によってはアメリカにおけるこの最大のこの関心事項は、もちろん中国の台頭ではあるんですけども、中国の台頭に向き合うために日韓に仲良くしてもらいたいっていう、そういう発想が非常に強くあるんだろうと思うんですね。で、トランプ政権は必ずしもそこに真剣には取り組みませんでしたけども、バイデン政権になると露骨にはやらないと思うんですが、このビハインド・ザ・シーンでこの日本と韓国両国に対してある種の影響力を行使しようとする姿勢はトランプ政権よりも目立つかもしれないということは言えるかと思います。And as to Japan-Korean relationship, I would say that the Biden administration's interest is that such relationship may change in a favorable way. Well, of course, currently, the major interest and primary importance for the United States is what to do with rising China. And in order to face effectively against rising China, they want to see that the relationship between Japan and Korea continue to be favorable and they work together. To this, the Trump administration did not show serious interest or make any initiative to that end. And although it may not be explicitly mentioned or exercised with the new administration, at least behind the scene, the Biden administration may try to exercise its influence toward Japan and Korea to that end, rather than what we have seen under Trump administration. しかしながらですね、今の日韓関係の現状を考えると、残念ながらアメリカのバイデン政権の介入によって事態が本格的に改善するっていうことは、なかなか想定しにくいのかなというのが現状かと思います。But given the reality that we are faced with between Japan and Korea right now, I have to say, unfortunately, that even when there is an increased involvement or intervention by the Biden administration and the relationship, we may not be able to expect major improvement between the two. At least it is unlikely to be realized. はい、ありがとうございます。ちょうどお時間となりました。中山先生、この後ご予定が詰まっていらっしゃるということですので、こちらの方で、今日のブリーフィングは終了とさせていただきたいと思います。大変お忙しい中、中山先生、どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。Thank you very much, Professor Nakayama, for taking the time out of your busy schedule. I know he has to go right now, and therefore, time is up. We'd like to conclude today's press briefing. Thank you. ご参加の皆様もどうもありがとうございました。And words of thanks also extended to all the participants today. Thank you.